Dapat ya. Udah deh. Mau coba yang biru. Pas ya? Dapat. Yes, jangan jatuh. Yes. Yes. Dapat juga babi. Sekarang coba mesin dyno, mau coba incer kodok biru itu, semoga dapat ya guys. Dikit lagi. Ini kayaknya udah mau dapat. Semoga dapat ya guys. Kali ini ngincer boneka anjing ya, semoga kali ini beruntung ya guys. Dapat dong. Sekarang mau coba boneka babi kecil ini, designing keren ini, semoga dapat ya. Dapat, yes. Dapet. Babi ketemu babi. Dapat lagi, yes. Dapat lagi twin row. Nggak dapat. Dapat. Ada yang terlungkup, mau coba, mana tahu dapat. Dapat. Waduh. Yes. Dapat. Coba, mana tahu dapat. Untuk dapat. Tadi ada SMS jadi nggak rekam. Dapat ya. Si Bobo main. Coba. Ke sini, ke kanannya ini. Coba ekstrimnya, doain biar dapat ya guys.
dapat. Yes. Jangan jatuh. Ya. Dapat. Jangan jatuh. Yes, akhirnya. Dapat juga adanya. Mau nyobain mesin baru ini kayak motong talinya gitu. Hadiahnya bonekanya gede ya guys. Dikit lagi. Ya, Halo guys, jadi gue kemarin abis main di Temzone di Pomol Puri, gue dapet boneka ekstrim. Ini hoki banget sih guys dapat ekstrim ini karena cuma beberapa kali coba langsung dapet. Setelah beberapa kali video kemarin gak dapet ya guys, lumayan ya guys. Terus ini gue juga dapat boneka di mesin baru. Kemarin nyapit ini berkali-kali gak dapet, tapi akhirnya dapet guys. Cuma saya nggak kerekam karena SMS masuk, jadi videonya kehapus. Terus gue juga dapat boneka Big One. Seneng banget ya guys, kali ini gue dapetnya yang besar-besar. Udah 3 yang besar. Terus gue juga dapat boneka babi. Babi ketemu ke babi. Gue dapet babinya 2 guys. Lucu ya guys, babinya. Terus gue juga dapat boneka ini. Ini pas dapetin PHP banget sih guys. Jatuhnya pas terlungkup di pinggir lubang gitu. Untung pas yang keduanya dapet. Lumayan ya guys, jadi dapat 3 yang besar sama 3 yang kecil. Kalau suka video ini jangan lupa like di bawah dan subscribe ya guys. Thanks for watching. Jangan lupa juga nonton video yang lainnya ya.